Chowali oni swoje skarby. Krąży legenda również, że do tej pory te skarby gdzieś na dnie tej jaskini spoczywają, dlatego można spróbować swojego szczęścia i tych skarbów poszukać. Skarby nie wracają. Ale yeah, get down here. Daj busz, Alex, daj busz. Alex! Opa! Alex, spoko! Okej! Okay, Alex. 1, 2. Get the down there. 1, 2, 3. Proszę Państwa, teraz jak spojrzą Państwo w prawą stronę, mijamy słynną jaskinię Miłości. Jaskinia ta kryje wraz ze swoim wnętrzem wspaniałą legendę o miłości. Otóż pewna Turczynka zakochała się w Europejczyku. Niestety ten związek był wtedy nielegalny, dlatego ukrywali się właśnie w tej jaskini. Któregoś dnia mężczyzna wyszedł na połowę. Niestety, kiedy wrócił, swojej ukochanej nie zastał. Szukał jej wszędzie, niestety na marne. W rozpaczy rzucił się ze skał po drugiej stronie wzgórza. Także nieszczęśliwa miłość. Natomiast jeżeli poczekają Państwo jeszcze chwilkę, jak przepłyniemy na drugą stronę, zobaczą Państwo tą ostatnią dramatyczną chwilę, ponieważ nasz dzielny Majtek... Żeby telefonu nie wypuścić, to jest moim szczęściem. Tutaj, proszę Państwa, już możemy zauważyć naszego śmiałka wspierającego się dzielnie po tych skałach. Zaraz wejdzie prawdopodobnie jeszcze wyżej, jak mu się będzie chciało, jak mu się chce. Proszę Państwa, teraz naprawdę na zachętę dla tego śmiałka. Dawaj, dawaj.
Dajcie ciasto. I on wypuszcza. No, uważaj na oczy, bo będzie się dało. No, założyć się pan. Dawaj! Hej! Czekaj, ja pierwsza będę i potem ja będę. Trzymaj pro. Wysia! Rzuć mi maskę. Rzuć na górę, rzuć mi maskę. Weź sobie też. Hej! Ładno na wyjeżdżę. Nie chcesz kaja? Odpalę. Zapalamy. Czekajcie, bo mnie klatki. Zmień wszystko.